Nos tin un momento asina importante ku e edifisio ta kasi kla, ku nos a renobá di Belastingdienst i awe e ta bai bira e departamento di Dimas i tambe e parti di DAO i ta hasi ku atrobe gobièrnu por bai redusí su hür i a reskatá un edifisio históriko. Pa nos esaki ta kumpli ku dos meta grandi. Uno ta e hecho ku nos ta bai asina realisando kada dia mas e programa i e vishon di gobièrnu pa renobá nos sentro di siudat i i bini un nivel ku nos siudadanonan ta haña un mihó kalidat di bida i Aruba tambe ta konosé un mihó produkto ku esnan ku ta bishitá nos isla ta mira un isla modernisá, un isla ku edifisionan históriko restourá i un edifisio tambe ku un vishon hopi kla di unda e ke bai den aspekto di un desaroyo di kalidat. Den e vishon tabata tin tres punto pa loke ta trata e edifisio aki. Uno. Ta reduccion di nos gastonan di huur edificio, dus nos ta sacando dos edificio, dos dienst cu ta huur awor aki di private sector, tanto Dimas cu Dow, y nos ta pone nan den edificio di gobierno. Y dos, nos ta renovando edificionan cu a wordo bandona door di gobierno anterior, e verpaupering cu nos a bin ta drecha den e barionan, den e caso aki un edificio cu a wordo bandona despues cu belastingdienst a muda. E di tres ta ku nos ta bai duna un mihó servisio pa loke ta trata e servisio di e dos dienstennan aki. Tantu Dow ku Dimas, mirando e vishon ku gobièrnu tin pa loke ta trata e e leinan laboral, e e trabou ku bo tin ku duna riba e maneho di trahadó na Aruba, tantu e onderzoek komo e dunamentu di permiso. I pa Dimas mesun kos, e dunamentu di servisio na mas di 14.000 persona ku ta hasi uso di Dimas pa aña, ku ta bai tin un mihó lugá, mas profeshonal i trahadónan ku ta bai ta mas kontentu pa duna e servisio aki. Un edifisio ku durante hopi aña a kai den un estado di deterioro i un sierto momento boluntantenan di esnan ku a tuma over e edifisio aki tabata ta un situashon hopi penoso ku a pone e kara tambe di sentro siudat huntu ku e otro deterioronan den un situashon ku pa Aruba tabata uno sumamente deprimí, tabata un aspekto di un pais i un sentro di siudat ku no tabata duna e refleho di kiko nos tabata kier pa nos pais.